Guys, norok swngya da, mane Tripura Gramin Bank ni jeta ATM pin, password bo bai khe change khlainai. Video already channel o rijak tongo, norok watch khlai di. Norok full video naiyani bagwi norok sai manya. Haiphano nokno sawano, nwng tongmani Tripura Gramin Bank ni jeta ATM pin change khaina hwnkhe o number o norok kaisa SMS send khlai di. SMS send khlaiwi o jaga o norok obo hai khe norok enter khlai di, enter khlaiwi space rwdi, aboni yagulo nini ATM number rwdi 6 digit, aboni yagulo hwnkhe nini oro o kaisa one time password ba OTP phaiyano, o OTP no rwui nai norok pin generate khai mano Tripura Gramin Bank ni net banking twi. Hwnkhe tabuk norok offline khaina thangkha hwnkhe Punjab National Bank o thangdi, thangwi puila ATM no swipe khlai di, swipe khlai kha hwnkhe ah jaga o option phaiyano green pin, green pin no select khai di, select khlai nwng je pin ma kha ah pin no rwdi, OTP validation hinwi tongo. Hwnkhe tei waisa abo ripai kha hwnkhe tei waisa card no swipe khai di, swipe khai kha hwnkhe abo pin generate khaina bagwi option teisa green pin thangya khwnwi new pin generation no click khai di, click khaiya khwnwi nwng je hamjakmani ahai pin ah jaga o choose khlai di, khlaiwi pin riwi teisa nwng aro confirm pin khlai di, hwnkhe nini pin successfully complete wngwi thangnai.